Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah, Arkan Rohingya Culture News or anchor. Arkan Rohingya Culture News or torfóttun Rohingya koumor hóbor loi házir óiye. Hás gorí nizor koumolla bóliyore 4-5 bosór foijjonto mehénnot gorí aiyér dé Amerikar zobinor uore tákiyore Laki Korim Rohingya bóinibar torfóttun aziya ekkán bídiyo tuille dé, yiánoré dahá giyé becá-becí cúkuriya Laki Korim Rohingyar bóinoré. Hás gorí Laki Korimor torfóttun ze kimoti hotágin hoiyé, iín nizor koumolla ekkán becá-becí zoruri hotá. Hás gorí Laki Korimor torfóttun hoiyé dé hotá yián becá zoruri hotá, kiyólla hoitó saádde óile Rohingyar mamela yián dinottú dine duré zargói dé yiánolla bóli Rohingyar activist leader ókkolor torfóttun dec duniyar hañsé abas tulí tulí Rohingyar mamela muúntun aníbolla Rohingyar bóin ókkolor torfóttun, Rohingyar bái ókkolor torfóttun becá-becí kucíc ókkol gorí zadde yó asé. Dec duniyar mazé macóttu mac, bosóre bosór larái ókkol barí aiyér dé yiánolla ze decót larái ó, dec yíanor uzu dec duniyar torfóttun suk de dé yiánolla bóliyore Rohingyar mamela ficcá zargói dé yiánolla Rohingyar activist leader ókkolor torfóttun kucíc goríyore Rohingyar mamelaré sámme aníbolla bóliyore Rohingyar bóin ókkol, Rohingyar bái ókkolor torfóttun kucíc gorí aiyér dé yiánoré yó dahá giyé. Hás gorí Laki Korim bóinor torfóttun UN High Level Conference or mazé yó nizor koumolla ki hoiyé dé iínor abasoré yó dec duniyar muúntun uddú nizor koumor muúntun elan gorí aiccé dé asé. Hás gorí Laki Korim bóinor torfóttun ekkán hotá hoiyé dé yián becá zoruri hotá hoiyé dé. Dec duniyar mazé ehón decóttu aré Rohingya ókkol baár decót bicí ói giyói. E hotálla bóli fottí ekzonoré Arkanot gólaite becá thaim háibo, dec duniyar torfóttun oinno oinno uzu suk de féladde yiánolla Rohingyar abasoré muúntun aníbolla, Rohingyar bisaroré muúntun aníbolla bóliyore Rohingyar activist leader ókkolor torfóttun becá-becí kucíc ókkol gorí zadde yiánoré yó Laki Korimor torfóttunó elan gorí aiccé dé yó asé. Hás gorí Laki Korim Rohingya bóiniba agor thaimor mazé Bangladec Cox's Bazar Rohingya refugee camp or mazé bout bosór zibon goijjé dé asé. Rohingyar ham goríbolla bóliyore nizor koum zulúm genocide háiye dé iínor bisaroré tulíbolla bóliyore resettlement óiyore lamba thaim foijjonto nizor koumolla bóliyore Laki Korimor torfóttun abas tulí aiyér dé yiánoré yó dahá giyé. Hás gorí Laki Korim bóinor torfóttun UN High Level Conference or mazé ho minit cómoi faiyé hotá hoibólla ki ki hoiyé yiánoré Laki Korimor torfóttun elan goijjé dé bídiyo ibá onará sai faribá. Laki Korim hoi Facebook ot maille Laki Korim Rohingya bóinibar torfóttun 32 minit óiye dé endilla uggúa bídiyo tuille onará fúniba, becá kimoti bídiyo. Hás gorí Rohingyar fán ókkol ó homi zargói dé yiánor abasoré yó Rohingyar activist leader ókkolor torfóttun tulí aiyér dé yiánoré yó Laki Korimor torfóttun nizor koumor muúntun abas tulí elan gorí aiccé dé yó asé. Hás gorí Rohingyar activist leader ókkol hár thaimor mazé nizor koumolla bóli ham gorí zaibo dé yiánoré yó Laki Korimor torfóttunó elan ókkol gorí aiccé dé yó asé. Hás gorí Rohingyar mamela yián becá duré ói zargói. E hotálla bóliyore Rohingyattunó becá kucíc gorí za foribó dé yiánoré yó Laki Korimor torfóttun sáf sáf gorí nizor koumor muúntun elan gorí aiccé dé yó asé. Hás gorí Rohingyar bóin zennúa Laki Korim asé, bóin íbaré añárar ARC Rohingya Media r torfóttun tehe dilor sáte cúkuriya adai gorá zar. UN High Level Conference or mazé zendilla hotá ókkol hoibólla bóliyore mouka faiyé, é mouka íba mozin becá cúndor gorí nizor koumolla, nizor koume zulúm genocide háiye dé iínor abasoré tulí aiccé dé yiánolla. Hás gorí añárar koumottún diyán mouka asé, ek lombórot holomor matá, dui lombórot gulir matá. E duwá matá sára honódinó nizor Arkan faibó dé yiánoré dahá nozar. E hotálla bóliyore añára Rohingya koum ókkolóttun zedoggún elómdare nizor koumolla báfa sinta gorí aiyér dé ítararé dó nizor koumoré zulúm genocide gorí aiccé dé iínor bodola loibolla bóli Arkanot tíyaiyóre larái gorí zadde Rohingyar hátiyari báiyaindóre yó becá-becí cúkuriya adai gorá zar. Nizor koumottún diyán rasta asé, ek lombor holomor matá, dui lombor gulir matá. E duwá matá sára honódino nizor Arkan faibó de yiánoré dahá no zar. Matá uggúa óile faite yó muckil asé, hámaka matá dunúwa lagibó nizor Arkanor zobinoré faite. E hotálla bóli añára Rohingya koum ókkolóttun zeduggún Rohingya armi báiyain ókkol asó, ítarattún uddú nizor koumottún zeduggún elómdar, mastor, moloi, háfez, hár tokkar elómdarottúno becá báfa sinta goríyoré nizor koumolla ham gorí za foribó, lal hala iín forók nogoríyoré cántir torof loi nizor koume hók faibólla addú nizor koume decót cántir torof loi zai faribólla bóliyoré hár tokkar maincóttun becá-becí kucíc ókkol gorí za foribó. Dec duniyait tákiyoré Rohingyar bóinainde foijjonto kucíc gorí aái farer nizor koumolla. E hotálla bóli añára Rohingya zeduggún así fottí ekzonottún nizor koumolla bóli cántir torof loi ham gorí za foribó. Ehónor thaimot Arkan raijjor mazé yó Rohingyar hátiyari dhaái ókkolé zobordos larái ókkol becá-becí gorí aiyér de yiánoré yó dahá zar. E hotálla hoó zadde nizor koumottún matá dunúwa lagibó, holom loi báfibo de hódun lagibó, gulir matá loi hódun dura foribó de lagibó. Hár tokkar Rohingya ókkolóttun nizor koumolla abas tulá foribó. Mog bagiye Rohingya koumor uore hoto torikar zulum jinusaid ókkol Arkanor zobinor uore gorí aiyér. Bormar hókumote yó Rohingya koumoré 2017 mazé koum hótom karwai jinusaid ókkol gorí aiccé dé iínor abasoré yó sáf sáf goríyoré dec duniyar muúntun dinottú dine tulá foribó. Nizor koume nobáfi zodi boói tákile yó ham noóibo. Ehónor thaimot añárár koumottún cúde ekkán rasta asé, rasta yíanoré yus goríyoré nizor koumottún dórowa foribó. Ehónor thaimot dec duniyar torofóttuno Rohingyar bisar gorí dibo hoódde yiánor acá loi boói tákile yó honódin Arkanot Rohingya zai faribó de yiáno dahá no zar. E hotálla añárár koum ókkolóttun asé dé Rohingyar hátiyari dhaái uddú hár tokkar elómdar ókkolor mocora loiyóre nizor Arkanoré azad gorá foribó. Nize zulum jinusaid rep háiye dé iínor bodola luwa foredde óile hár tokkar elómdar ókkolóttun ettefak essúllok gorí ham gorá foribó. Dhaáiye dhaáiye forók nogorá foribó. Dec duniyar bisaror acá ehónor thaimot aró gorédde óile Rohingyar mamela becá duré zaibou dé yiánoré yó Rohingya ókkolóttun buzá foribó dé asé. Hás gorí dec duniyait becá larái ókkol ódde yíanolla dec duniyar suk din din zeikka larái becá ó óikka suk ehónor thaimot Rohingya ókkolor uore báfa sinta dec duniyaiye hom gorédde yiánoré dahá zar. E hotálla bóli Rohingyar báfa Rohingyattuno báfa foribó, dec duniyaittúno becá-becí báfa foribó dé yiánoré yó Rohingya ókkolóttun buzá foribó. Ar Rohingyar ekthibis lidar ókkolóttuno aró nizor koumolla bóliyoré cántir torof loi ham gorí za foribó dé yó asé. ARC Newsore soóya, fúnoya, like, share, comment, subscribe gorí ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.